Nii, vaatame, kas meil õnnestub winrate 66% peale pushida. Et see on mu uus eesmärk. Et lõpetada sessioone 66% winrate'i pealt. Muidu ma kardan, vana eesmärk oli 60% ja ma jäin liiga kauaks sinna kinni, et muidu mul see võiduprotsent lihtsalt tõusma ei hakkagi. Õhtustuljas pea. Nii, 43%. Aga me oleme top tier ja vastas siiski on üks sardi. Ja ta ei ole ka mingi maailma kõige kohutava Marti. Nii oluline on nüüd see, et meie tiim ei jääks kämpama baasi. Ja ma ikkagi näen, kuidas mingid pattonid ja asjad jäävad nagu, no kohutav, lihtsalt kohutav, noh. Mida need hevid kämpavad? Ma lähen tilti juba enne, kui see lahing on alatagi jõudnud. Seda see MT25 ei oodanud, ma pakun. Nii. Ai, ta sai hästi sinna. Okei, sobib. Good raid MT25. Good raid. Nii, vaatame, kuhu me oma pehme masinaga üldse sõita saame ilma, et me kohe reipi saaks. Ei, väga hea. Võibolla saab ühe lasu veel sellele autoloaderile. Ja tõepoolest. Nii, Arti lasi. Õnneks lasi mööda. Nii, T32 kogus oma julguse kokku ja... Nii, õnneks me saame siin natukene tämmi teha. 2-1. Väga hea. Väga hea. Nii, nüüd ma tunnen, et... Tunnen nagu, et mu see luck, supply of luck hakkab... Aha, väga hea Arti lasi. Hakkasingi tunnma, et see supply of luck hakkab vaikselt otsa saama. Et otsustasin. Nii, vaatame, mis siit paistab. Seal võib olla objekt. Aga ei ole objekti. Okei, see on okei. Nii, kuhu me sõita saame niimoodi, et me saaks kohe panna sellele... Teem, siit ei olegi sellist kohta otseselt. Ma ei saagi siit minna. Ma tahaks lasta ära selle autoloaderi, ta on one shot. See oli suur töövõit praegu. Okei, väga hea. Nii. Nüüd peaks nagu rushima seda ruud. Ma arvan, et kui see ruud arkan, siis ta üritab siit üldse praegust alla tagurdada. Et ma ei saa aru, miks teda... Come on, lähme, tule. Tüübist oli umbes 0 kasu, aga noh. Okei. See eeldan, et vähemalt moraalne tugi oli nagu just kui mingil määral olemas. Nii, vaatame. Kas need tüübid on valmis Sweet Butt Sexiks?
Mirhem. Paneme HE-d peale. Mirhem, ma tean, taganeb nii palju täpselt, et ta ei eelda tegelikult, et me siit tuleme, ma arvan, ma loodan. Vau, ma olen maailma kõige pimeda muuniku. Niimoodi ette sõite. Ja tegelikult mul peaks olema kiirem reload kui tal. Ei olnud. Kui keegi just selja tagant ei lasknud teda. Nii, aga tal õnnestus minna nii närvi, et ta sisuliselt lihtsalt tulistas mööda. Nii, vaatame kohe. Siin on terve rodu tanke, keda ma tahaks väga lasta. Eriti see tiiger. See poiss on magus nagu Miška ja nüüd ta kuramus saab veel kamoga. Nii, okei. Vaatame, kas meil... Nope. Eip. No such luck. Läheme spotti. Nii, nüüd võtame selle staaga ära ja ongi korras. Teoorias sellel staal muidugi on piisavalt hea TPM, et see ei pruugi sugugi niisama lihtne ettevõtmine olla. Ta sai aru, et ma olen siit. Okei. Come on. Okei, pedas. Nibin nabin pääsesime. Nii, kus see vend siin on? Kuskil seal põsas? Jah. Ma loodan, et meie omad peletavad ta taganema. Ja kui nad seda tüüpi taganema peletavad, siis ta äkki tagurdab mulle ette. Nope. Aga sellest hoolimata. Tuli viisakas mäng. Ace tankeri vääriline. 5600 tämmi ja 1000 spotit plus 6 killi. Ja kell on peaaegu 9:30. Nii et tegelikult ma ikkagi vist lõpetan siin kohal tänaseks.